þessir eru læstir. Já. Þessir eru læstir. Þeir sem sagt fara lokast svona, svo markerinn á móti hann lokast líka svona. Mm. Þannig að þó svo að þeir myndu eitthvað gleyna þá geta þeir ekki losnað þessu. Og þræðan, sem sagt, ef maður tæki mynd þaðan út fjörðinn, fletja það út, sko. Já.